fuck you're looking at, doc? Ma kuulsin reaalselt, kuidas sa kirjutasid praegu mu streami chati läbi su keyboardi. ma ei tea, jah, väga huvitav kuidagi, et on nii... Parim kuradi intro ever. Parim intro ever, jah, ma ei tea, so, mis... So, hi guys, and bye guys. I hate you. Ma ei tea, miks ta nii tegema hakkas, aga väga, väga veider, ühesõnaga. Kuradi... Ma vihkan ka internet. Teised... Ei, see ei ole neti teema, net on 100-100. Nagu, türi kõik on kohe, internet, ei, see nagu OBS crashib. Vittu! Ei, kõik on nagu korona tegema. Et... Keie shit tabuk. Ei, see on just ebameeldiv. Viimast päevad pole häda midagi annud, kõik on toiminud ja nüüd siis... Miski pärast on otsustanud ta niimoodi tegema hakata, aga praegu vist tundub, et jookseb. Oi, sorry. You were saying. Vittu, mis see kõrdi tegi praegu. Tos. Nii, nüüd peaks jooksma, jah? Ma ei tea, no. See peab olema YouTube või siis Streamlabs ja OBS-i polne probleem, sellepärast, et kui kõik toimib, siis ma saan panna OBS-i streami kinni ja ta läheb kinni lihtsalt. Aga kui on OBS mingi nussib, siis tekib see probleem, et ma vajutan end stream ja siis ta jätab, et 0 sekundi pärast lõpeb ja see jääbki niimoodi, et see on nagu... See oli mingi OBS-i palju, ma eeldan, et see on nüüdseks korras. Kui sa ühe korra veel ei eeldad midagi, siis sa ei saa. siis ma, jah, siis ma ei saa, jah. Nüüd ma sõnusin ära ja nüüd on putsis. Aga jah, tervist teile kõigil ühe sõnaga, kes te siin juba korra olite ja ma loodan, et te ka tagasi tulete sellepärast, et noh, eks ta ebameeldib on, kui ta nii teeb, aga mis... The fuck I'm gonna do? It's my gift and it's my curse. It's my gift and it's my curse! Fuck my pussy and my ass. Yeah, suck it. Suck it. Nii. Ma võin ära ka minna. Ai! Just seda ei rääkinud, et... Don't do it. Don't do it, fags. Et toimib, praegu ei peksa mul, mul peksis ennem ka YouTube'i sisse mingisugust errorit, et ühendus katkeb, aga praegu ta ei katke, praegu toimib. Ja nüüd peaks olema nii, et... Antke andeks, ma tõesti ei tea. Eile toimis, üleeile toimis, kõik on toiminud viimasel ajal nüüd järsku siis. Laksti. Nii, ühesõnaga. Võtame kätte ja... Läheme siis, lõeme paneme selle mängu tööle. Parve püsti, mees. Praegu vist on siia, jah? Selles mõttes, et ennem nagu Red Dead Redemption saate. Jah, sa võid öelda talle, et ta lükkaks nagu ümber. Paneks siit poolt kinni. Nagu, läksid, jah? Ei. Jah, katale siia mõni töötab, jah? Pled. Anna raas, saad WC paperit. Jaa, ma müün WC paperit. Nii. Eur üks tükk, nii et noh. Sa ei taha peldiku paperit osta või? Ma müün. Eur tükk. Mis tükk? Paperi tükk või? No, türe, seda ma ei... See ongi minu müügi saladus. Ma ei ütle, mis kui suur see tükk on. Ma ei ütle, kui suur see tükk on ja täpselt nii lihtne ongi. Siis on nagu see, et... Paperi lähte ainet või? Mis asi paperi lähte ainet või? Jah, puitu. Jaa, Brigitta, ma võin sulle ka. Oota, ma sooviks ikka tasut saada. No jah, prostituudine sa päris osav ei ole, eks business model on veid sit, vaat. Ikka tasuta. Peate koolitust juba käima. Peate... Prostitutsiooni koolitused. Nii, aga... Expo lihtsalt. Ja me teeme ühesõnaga täna New Worldi, sellepärast, et... Helio Device tahab ka õppida seda mängu ja kõige lihtsam variant õppimiseks on see, et me alustame otsast peale ja siis on, noh...
siis ta näeb, kuidas tehakse neid asju, mis mul juba olid olemas. Et kuna meid on kaks tükki, siis eile me tegime mingi 3 tundi seda maailma, mis me tegime, jõudsime üsna kaugele, nii et täna ma eeldan, siis me jõume alla 1,5 tunni sama kaugele, sellepärast meid on nüüd 2. Kui see siis toimib? Kui see siis toimib? See matemaatika loogika lihtsalt nii räige nagu. 2 no, peate täpselt nagu 200% efektiivsena. No aga ongi ju. Türa. Aga ma ei oska ju. No it's quick maths! Türa, ma teen selgeks sulle. Ma teen sulle selle mängu nii selgeks, et olgu olla. Have you also included the fact that I'm retarded? I haven't thought of that. Nii, ma friendly fire'it peale ei põne sellepärast, et sa oled retarded. Plus ära panen, mees. Ma nüüd panen. Name already exist, fuck that. Panegi siis. Parool on sama, mis ennem oli. Toi. Helio ei tee ju midagi forestis oli näha. Ants ütles väga hästi ära. Ants ütles väga hästi. Väga hästi sõnastatud. Aitäh sul, Ants. Kuule, ma tegin väga palju. Jah. Me suutsime Makuga kahekesi ühe päevaga selle mängu läbi teha. Ja siis kui me koos mängisime, siis sa tegid nooli. Siis sa tegid nooli 3 päeva. Mis nooli? Ei, fundamenti tegid nädal aega. Fundamenti tegid nädal aega ja siis nooli selle aja vahemiku sees, kus sa siis nii-öelda fundamenti ei teinud. Nii. Kuule. Jaa, spawni sisse. Ma võin ära ka minna. Ära ole nüüd nii enese keskne, enne. Kõiki tiirl ümber ja, sinu ainult. Mida vittu? Päriselt või? Ei tule ma lõpsa praegu. Oh. Mul see hai hakkab siin nussima juba, nii et spawni sisse käkku, mida ma kägistan surnuks. Kägistan seda hai juba surnuks. Joke harder, daddy. Yeah. Siis kui kägistad hai kala ja hai kala ütleb sulle kõvemini plus. Uvu. Senpai, don't do it. Ma panen teile pildi ka ette pulli pärast, siis te näete võibolla, mis siin toimuma ka hakkab. Nii igaks juhuks. Nii igaks juhuks panen teile pildi suuremaks, siis te olete võibolla õnnelikumad. Aga me oleme nüüd jälle siis algusest peale meie 4x4 platformi peal ja Helio device peab nüüd sisse spavnima siia, sest noh, ta on veits aeglane. Aga muidu tüse ja töine mees. Töine. Töine. Tööd. Tõgu tööd ees täis. Mida? Nii, hakka nüüd materjale korjamas. Meil on neid sitaks vaja. Ükskõik, mida näed More korja. More like materjalid. Siis mida vees ees. Fuck you. Kõik puu, plangud, värgid, särgid. Ja kui väga lähedalt mööda tuleb, siis sa ei pea isegi raiskama seda. Vaata, sa saad e-tähega võtta lihtsalt. Oi, vittu. Hai. Oh. Hai. Kuule, mul juba ei tööta see mäng. Ei tööta vä? Ei no, ta ei viska seda ära normaalselt. Äkki hakkab tööle. Ta viskab maha selle lihtsalt. Sa pead all hoidma seda, et ta lendeks. Jah. Noh. Oi on täis ja siis lasen lahti ja siis ta kukub mu nina ette. I love it. Äkki hakkab tööle. Nagu meile mainisin, see mäng on veits katkine. Kuigi see mäng on eksisteerinud vist mingisugune 2000... Kütter oli unplayable. Jah. Mis sa teid? Mäkki, miks viskub selle siia maha ette? Aga vaheta seda, mingit asja. Ah. Vaheta millegi peale, see korra ära ja siis proovi uuesti. Mida ma vahetan? Nagu, vaheta selle kuridi fucking... Oma, töötab. Töötab. Ta hakkab tööle. Ta hakkab tööle. Et korja kõik asjad ära. Ta lihtsalt ei oska, ma arvan, asin sellest, sa ei oska lihtsalt. Ja kui te täna tähele panete, siis me saame veits kaugemale visata. Asi ei ole sellest, me saame kaugemale visata. Asin sellest, me panin Field of Viewd juurde lihtsalt. Nüüd need asjad, mis tundusid lähedalt mööda minemas, tunduvad kaugemale. Oh, ära, türan nügi! No, vile, please, sorry. Et nüüd ta tundub lihtsalt, et lendab kaugemale, aga... Tegelikkuses midagi ei ole muutunud, lihtsalt Field of Viewd on veits peale pantud ja siis see ongi veits gei. Türa. Ja roti minu eest ära, jah. It's not good morning, it's just morning. If good it wouldn't be morning, good morning, I Texas. Will be fishing. Igatahes nüüd ei ne, kui sa oled oma movie referentsidega lõpetanud siin. Siis... Ei, mis asja, mis... Mina ei tea, jah.
mina ei tea. Ma ütlesin, kui see oleks hea hommik olnud, siis ma oleks ammu kalal olnud juba. Ah. No jah, jah, võit. Shut up! Ühesõnaga, me peame nüüd ellu jääma siin, kes selle game pointist pole veel aru saanud, siis me võitleme kõige vastuga, kuna meid on nüüd kaks tükki, siis see on double the efficiency on ja. Ja mina olen kapten, lepime selles osas kohe kokku. Double the retardation. Et mina olen kapten ja kapten otsustab, kes saab ja kes ei saa, enne. Nii et... Kuhu ma saan? Ma võin sul näidata. Aga sa ei taha. Selle sama oraga või? Ei, kuule, iu! Iu! Lapsed no. Vaatavad käsit striimi! Ja vaid! Iu, that's disgusting! Iu. Ma vihkan ju lapsi, miks sa ei öelda? Ma vihkan vaeseid. Palun annetega mulle raha. ma olen päris siltan. Jah. Ma vihkan vaeseid. Palun annetega mulle raha, et näidata, et ei ole vaesid. Nii. Tünn on vist kõige parem asi, mida võtta, jah? Jaa, tünnist saab nagu vahepeal ka nagu random nodi, et seal võib mingi peeti sees olla ja oblikaid ja... Tõmbu nii peeti siit, mis... Ah jaa, look at me, Mr. Big Shot sai kätte selle, mida ma ei saanud. Armastuse õnneliku elu. Mm-hmm. Oh wait. Oh wait! Võtta ära see nüüd. Jaa, jaa, vaata, sa said selle mängu metale pihta juba. Et jaa, viskad selle mööda, siis oota nii kaua, kui see tuleb sinna juurde ees. Ai, sõi ühel osa meie laevast nüüd ära, et sa teaks. Okei, okay. Kas me siin saame kuidagi ennast tõmmata? Me saame sinna niimoodi, et ma teen paddle'i meile. Oota, ma teen aeru. Aer, paddle tahab saada, kõik on olemas. Kõmm, mul on paddle olemas, nii et lähme nüüd siia saarele. Jõu! Aga hookiga saab ennast tõmmata lähevale. Ei saa. Siin on vaja ankrut. Throwable ankrut. Anchor. Okay, okay. Nagu see Ron Burgundy film oli. Kuule, see on jumal äge saari. Kas siin on suuremaid saari ka või? Ja. Siin on mingi karusid ja asju ka lõpuks, aga me peame ehitama mingi... Me peame... Siin saab mingid radareid ehitada. Ma veits tegin researchi. Ta ehitad mingi radareid ja asju, et... mul on kive ka, ma saan kirve ka ehitada. Kõra lucky fucking day, nii rope, üks rope kiirelt Kuidas ma bambus saan lõhkuda või? Sul on bambusest laeb. Otsisid saare pealt nüüd mingid arbuuse asju, meil on foodi ja värki vaja. Mul on lilli ainult. No arbuusi peab ka olema. Kigin sulle need. Ja kui sa peksad, ehitad endale kivikirve, siis sa saad peksta puid ja nendest puudest saad mingi coconutte ja mangosid ja asju lisaks Pineapple sain. Jah, ma sain palm leafi mango puu pealt praegu, see mäng on retarded, et paneme kinni selle palm. See mäng näeb täpselt välja nagu Fortnite. Ja see mäng näebki välja, näed, siin oli arbuus, tubli oled. Ma võtsin kolm. Tubli oled, Taari. Nii. Building hammer, stone axe. Jah, põhimõtteliselt ma peksan selle saare pealt kõik puud nüüd lahku, sest need on lisamaterjalid. Ja sellest me ehitame oma parve suuremaks. Ei. Ja nüüd me oleme mere peal tagasi, sest siit saare pealt pole nagu muud mõniga võtta, sest ma ei tea, mis nende... korjad neid tünne põhimõtteliselt, mina sain nende tünnide pealt. Nii, tule nüüd, oota, ma pean tegema selle kordi... Palle. Building hammeri ka, mul on kahte roopi vaja. Rope, craft, building hammer, craft. Ja põhimõtteliselt nüüd building hammeriga ma võtan nüüd, mul on materjale lihtsalt. Näe, building hammeriga võtad kätte ja siis saad põhimõtteliselt kohe panna. Asja! Ja näed, nüüd meie parv on juba natuke suurem, aga mul ei ole plastmassi, et ehitada. Nii et sina ehitsid veid suuremaks. Nii, ma aerutan meid nüüd siit sellest vasast välja. Ja läheme mere peale. Korja kõike, mis kõrvalt jookseb ära. Et siin on plastmassi. Siin on võtta seest ära mul. This is disgusting. Nii. Ühesõnaga, see on see esimene saar, mis tuleb kogu aeg alguses. Ma nii palju panin tähele sellest mängust, et siin tuleb alguses kogu aeg saar. Ja nii, okei, okay, obsti olemas. Ja nüüd hakkame jälle fishima. Igast plastmasse ja asju on vaja. No. Yes. Oo, ma sain peeti sitaks. Plastic hook, meil on plastikut vaja. Oota, ma saan siit kohe plastikut. Ma sain ka. Me saame pärast teha storage containerid, et me saame jagada paremini neid asju ka. Plastic hook, põmm, olemas, nii, plastic hook, ja nüüd hakkame, okei,
Aha, minu oma. Ha, team. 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 Minecraft, ei see, Minecraft ei ole, see on mere peal ellu jäämine. Meil on väike parv, me korjame kogume asju. Iga mäng, kus sa krahtid on Minecraft muidu. No, sellepärast Minecraft oli üks esimesi selle ajast omasid ja nüüd sa oled... Miks sa peit saad? Mina või? Ära ole see, nagu need tünnid asjad siin. Tõid sa mul paks praegu või? Jah. Yeah. Jõu. Ai. Jaa. See oli küll sitaks ebaviisakas sinust. Ta vittu. Per peel on sauna. Näeme siis mõne hetke pärast. Ants. And see you later, alligator. Ja viis minutit sauna lihtsalt. Ja küll. No, peast kätte saab. Ütle mulle koordinaadid sellele asjale, mida sa jahtid üritada, siis ma sama asja ei ürita. Noh, 200 peal on see asi, mida ma tahan. Näed, jah. Nii, ma sain... Plastmassi on jõle vähem. Nagu putsis. Praegu... Uita, miks see minimap nii imelik välja näeb? Sul ka või? See sii. Minimap. Mis asja sa näed siin? Üleval paremal. Ah! Minimap, näe. Päris minimap! Ei, jobulete. Jah. Tere küll, vend üritab närve ajada mind esimese 10 minutiga, mis me koos mängime lihtsalt. Ei, ma tahan tagasi, oota, ma olen paadi all. Ai! Ette nii, ole, kallas. Sellega ei tee midagi, sellega ei tee. Tule ära, sealt pealt sa kukud palju. Meil on oda vaja teha. Meil on oda vaja teha. Lööd ja teha. Oda on vaja teha, ilma odata ei saa ja tead, mis oda jaoks vaja on või? Kolme köit! Kus sa köit saad? Köit teed palmi lehtedest. Aga mind huvitab see, mis moodi mul on puukaika jaoks, see on reaalselt puukaigas, seda ei saa visata, sellega ei saa, miks selle jaoks köit vaja on, vaat seda ma ei tea. Mechanics. See on nagu üks asi, mis mind sitaks häirib. Mind ei häiri see, et see mäng katki on, mind ei häiri ükski muu asi, mind häirib see, et nahvi. Shark bait, oota. Other tools, weapons. Seda sharki saab ära ka tappa. See võtab lihtsalt aega, ressurssi ja Elon Muski kas raha. Lehti millegi muu jaoks ka vaja või? Jaa, voodeid saab ehitada, nagu igast asjade jaoks on vaja sõnaga. Ma siis ehitan selle... Neid tünne on meil vaja praegu sellepärast, et meil on vaja scrapse saada. Meil on vaja nüüd grill ehitada ja fishing roadid, värgid, särgid, et me saaksime kala püüda. Meil on vaja water purifier ehitada, meil on vaja igast paske ehitada, sellepärast, et ma juba olen surnud ära piisavalt palju. Ja wooden spear'iga saab mida teha? Wooden spear'iga saab lüüa, see on sinu relv. Ah. Yes. Okei, cool beans. It's almost the coolest. Almost the fucking fuck. Nii, ühesõnaga ma ehitan nüüd selle kõredima food värgi siin simple purifier, craft, simple grill, rope ja puudu. No ehitame siis paar rope juurde. Nüüd ehitame siis selle simple grilli ja small cup või empty cupi pead ka ehitama, sellepärast muidu on sul putsis. Nii, ma panen nüüd selle grilli panen nüüd siia. Ja meie water purifieri ma panen siia, ei nii. Nii, nüüd põhimõtteliselt sa võtad oma plastopsi, mis sa ehitasid, sina pead plastopsi ainult ehitama. Fill with salt water ja siis paned sinna place cup of salt water, place plank, nüüd ta läheb põlema. Rau, ma olen retarded, siiski ma kõrdi ei saa nii kiiresti aru asjadest, mida? Empty cup, nii. Empty cupiga võtad mere vett. Ja siis paned selle mere vee siia. Praegu on üks olemas, ei nii. Praegu on üks tassin ees. See küpseb põhimõtteliselt. Vaata, mis selle loogika on see, et see aurab, läheb see palmi lehe peale ja siis voolab sinna teise topsi ja siis sa võtad oma topsiga selle joogisid ära ja siis sa saad seda juua. Näe. Fill with fresh water ja nüüd ma joon. Nii, nüüd panid sina peale ja nüüd on sinu kord, eks? Ja selle jaoks, et toitu saada siin, me peame sööma. No näiteks, kui sa watermelonid võtsid, sul on pohku, söö lihtsalt watermelonid, sa saad seal sustenance. Mul on substanentsi. Peeti ja värki ka ja kõredi... mul on veel üks mango. Et ma olen nagu fucking epic praegu.
Aga vesi on jah see, mis hakkab huijama mingi hetk. Sest siin on see, et day and night cycle järgi käib see asi, kui põhimõtteliselt sul siis see kõrdima iga päev, et põhimõtteliselt nagu iga päev saab tühjaks. Ja meil on nüüd siin see esimene öö. Ja oda tee endale kindlasti, sellepärast kui hai tuleb, siis sa pead haid hakkama kohe peksma, muidu ta võtab chunki välja. Väga hea. Muidu ta võtab... Ja muidu ta võtab paadis chunki välja ja kui ta paadis chunki välja võtab ja meie water purifier selle ruudu peal on, siis see kaob ka ära. Loogiline. Aga ta võtab äärest ainult ju. Jaa, ta võtab äärest. Noh, siis me ehitame käku sinna... Aga seal ei ole vahet, sest isegi kui sa seinad ja asjad ehitad, siis nad hakkab ikka huijama, nii et see shark huijab kogu aeg. Kogu aeg peab keegi sharki valvet pidama. Noh, valvet ei ole vaja pidada, aga siis päget. Ai. Et... Hit or miss, I guess I took a shit, jaa. Got a boyfriend, kes müüb peldikvoverit viie kaaga. Jõu, mingid kombo multiplayerid. Kombo multiplayerid, värgid, sergid, jah, ma, sest ma oskan vaata. Ma oskan lihtsalt, näed, ma tõmbasin praegu 10 asja vahelt läbi, ma ei saanud ühelegi pihte. Võib öelda, et, jah. Võib öelda, et sa täiesti on. Võib öelda, et ma missisin kõik praegu. Oh my god, sama. Ja näed, nüüd oli kombo multiplayer. See mäng lihtsalt on siuke karistav. You can now... Ura! Pärdiks nakkusid kohe, kõm. Ja nüüd võtad haamri ja siis sellega saab repeerida, kui sa hoiad paremat klikki all, lähed repeeri peale. Ja sellist klõks, klõks ja on olemas. Meil on korras jälle see asi. Mis asja? Minul tuli mingi teine asi ette üldse. Sa võtad haamri, vajutad parem hiire klõps ja siis seal on all haamri märk plussiga. Repair tool. Okay. Yeah. Siin on erinevad asju, mida saab ehitada. Thank you, I hate it. Oi vittu, oi vittu, oi vittu. I don't wanna fall down. We need walls. We need walls. We need walls in Mexico. I see bullet. Ja vait. Vait on igas suunas, ei nii? Nagu meta on see, et see on praegu siia. Meta on see, et jää vaitene. Meid on kaks tükki, me saa haidest jagu. Mul oli eile raskusi, sellepärast, et see vend hakkas jumpima ja siis oli juba läbi mu mäng. Monchimatuse. Vend monchis ja ma olin nägemist. See togo hakkas kõrad, jah, monchima. No, nii käibki, ne? Meil jõu mees, Aladin, tervist. Hussam, tere jõudu. Tain tervist, käib itu tervist. Jõudu teile kõigile poist. Kuidas teile läheb? Ma osan, et teile pesti. Ärge ära surge. Ja mul sai jälle see fucking juin läbi nii koti ise, mis ütles, mis jääb vaid. Tere küll. Mind huvitab ainult see, et... No sina lasid kaks päeva mind üle siin arvuti mängude mängimisega, tegid mingi pere asju, mingi pärida saad. Ühesõnaga, jah? Taun värides. Taun värides, teed pere asju, noh, või p***i. Et ühesõnaga, nüüd on see, et... Kannata. Kannata, ei nii. Suffering is magic. Suffering is permanent, but coronavirus is only once. Nii. Meil on tünnid on sitaks kasulikud ühesõnaga. Ühesõnaga, et sellest ma küll ei ole aru saad veel miks. Aha. Saaks võinud veits kaua moodat, saaks puu plangu saanud, aga noh. Seal on mingi teine parve. Jah. Okei, ma hakkan aerutama selle suunas. Seal on kast parve peal ja sellest kastist võib lootki saada. Oh my god. Ja siis meil on vaja puri ehitada, et me saaksime paremini liikuda erinevates suundades. Aga ma arvan, et me teeme kõigepealt teise koruse ja siis paneme selle purje teisele korusele. Okei, sui on vaja. Kuidas ma seem neid saan... Teem neid saa. Nagu taimedeks teha. Kasvatada, külvata. I don't fucking, ma ei jõudnud sinna maani eile. Teen nette, siis saad automaatselt asju. Ka võimalik, aga fuck you. Võibolla sul on õigus, aga käi perse. Võibolla sul on õigus, aga lihtsalt jää vait sellepärast, et keegi ei ole minust targem. Miks sa türa ehitad sinna, kus ma aerutan? Ma ei saa läbi põranda aerutada ju, taunik.
Vittu! Ma ei saa seda teha ju nii, no selles... Selles ma olin süüdi. Selles oli mina süüdi, ma tunnistan. Selles ma olin süüdi. Aga palun ära mu aeru ette ehita, muidu ma liigun edasi ja... Ja tagasi. Sa oled retarded. Mul saab aer enne seda läbi, kui me selleni jõuame. Sinu sees on kaks hui. Üks neist on pede. Ja teine on pede. Sa oled alkoholik. Sinu sees on kaks hunti. Üks neist näitas hunti. Palun lõpeta. Oota, mul lõppes nüüd see aer ära. Uu aeru tegema. Mul on plastmassi vaja. Mul on plastmassi vaja. Oh no, siin ei ole ju. Ah, tuleb. Sest ma räägin, see mäng on nii fucking gay juba sellepärast, et näed, vaata kui kaugele see juba nüüd triivib meist. Oh my ja... god. Better Fisher than you. Ja, see on juba mingi sitaks. Okei, okay, me ei hakka isegi seda jahtima praegu, sõpärast, et ma raiskan mõtetult aerude peale plastmassi praegu. Plastmassi korja hästi palju. Me oleksime jõudnud ju. Kuhu? Mul sai aer otsa ja mul ei olnud plastmassi. No, aga teeme uue. Teeme uue aeru ja nüüd see vahemaa on jälle mingi jõhkralt suur. Nüüd ma aerutan terves aeg, mu aer lõpeb ära jälle selle aja peale, siis meil on uuesti hakata korjama. Topa ära ennast. Ei sina. Meil tuleb saar selle ja saar tuleb saare peale. Kas see ongi see, kus... Ei. Ei, see on mingi teine saar. Ma eeldan. Need saari on mitmeid. Kuule, üks nivad vaatud. Näed, sa oled väga osav juba selles. Ja see ei olnud kompliment. Ei olegi. Mul on vaja fucking... Tikse. Tiksin ma... Ei, sõbrad, vaadake minu streami, kus ma lihtsalt võib. Ei, sõbrad, vaadake mind, kuidas ma oma sõprus suhteid rikun. Ei, sõbrad, vaadake, kuidas ma olen miserable kant. Ja, vaadake mind, kuidas ma oma sõpradest ilma jään, sest ma olen depressiivne. Vaadake, kuidas ma suitsiis. Ja. Depressiooni stream. Uus hooaeg, nüüd ärevusega. Gone, anxious. Ja, angst gang. See on väga angsa. Ärevus on angsa. Prove me wrong. Fuck. Teid ilma sellest. Tõmban selle trossi läbi, see ongi. Tõmban selle trossi läbi ja siis sul ongi perses. Aga meil tuleb saar ja selle mängu loogika on see, et sa ei tohi saarte peale minna, sellepärast, et nagu sa saare lähedal hakkad jõudma, siis tuleb torm. Raju torm! On seg... Ei tohi minna sinna või? Ei, nagu kohe hakkab mingi lainete tõus ja värgid särgid, nagu me saare ligi jõuame enam sääst. This game is a fucking bitch. See on trigger, jah? Põhimõtteliselt, jah. Tundub küll vähemalt. Võibolla ei ole, aga jah, võit. Ma teen kombot. Ehitan endale nüüd selle aeru, et me saaks sinna saare peale, sest saare pealt saab süüa, sest ma ei viitsi praegu fishidest. Mul on stamina nii nullis, et mul on kurkuris. Ja näed, vaata, siin mere põhi on olemas, siin saab nagu... Näed, siin on mingid jalgratta lengsaad asjad, see on scrap metal, sellest saab kuredi... See on black metal. No võib küll olla, jah. Süüma. Ema, mis süüma on? Kas sul on aer tehtud, et see või? Valmis. Kas sul on aer tehtud, või? Ei. Vaata, siis sa pead tegema sellepärast, et juhul kui juhtub selline asi, et mul on stamin otsas. Sest kui sul toit läheb alla selle piiri. Kui sul toit läheb alla piiri, vaata, sul on piirid seal. Kui sul läheb food või water alla selle, siis sa ei saa enam kiirelt joosta. Ja kui sul parv ära ujub niimoodi, et sa oled siin saare peal, siis noh. Good luck. Uue ehitama. Ja ma isegi ei tea, kas siin saab uut ehitada. No, peaks saama. Nop, ma vähemalt ei saanud. Proovi vee peale panna neid asju niisama. Ma ei saanud. Ei saanud, jah. No näed. Oh, miks see ulbiib siin? Oh! Sellepärast, kuhu sa lähed? Seda ta teebki. Nii et tee endal aer. Ei saa, kas sa arbuusi asju said saare pealt, Pineapple natuke. Mida? Kus aer?
Pineapplid sain. Pineapplid? Ah, nice. Pineapplid on ka suht okay, pidid sperma maitsvaks tegema, aga no. Hey girl, are you a fruit because you're a pineapple? 2008 oli kõigile teadmiseks. Hey girl, are you a pineapple because you're a fruit? Vaata, ma käin sukeldun ära siin. Fuck you! Mul on plastikut vaja. Mis teed seal? Kogun scrap metalit. Scrapidest saab ehitada ägedad asju. Oi, hai tuli just! Issud! That was a land shark! Türa küll, ma saan südari siin. Ah, sa saad selles mängus südari või? Jah. Out of all games. Out of all games. Fucking Fortnite game. Me oleme kuidagi pidi, see parv on liiga suur, et siit näeb, me oleme kivide vahel kinni. Ja me oleme... Oh my god! Tõmba nii nahti. Sa pead kaeru heitama kindlalt, sellepärast, et ma ei suuda... Mul ei ole plastikut... Siis kogu ju! Siit samast või? Sellepärast, et praegu meil on selline tunne, et me ei lähe selle parvega enam mitte kuskile, mitte kunagi. Ta lihtsalt ei liigu. Ja mul saab see aer otsa varsti. Ja mul on toit otsas. Ma lükkan. Millega sa lükkad? Sulle. Ei, endale. So what you? So what new? Ma ei tea, ma üritan sinu aerutada elu eest. What you? Jah. Ja me oleme nüüd tagasi null progressis. Näed. That's great. Oota, las võtab. Aga jah, võibolla me mahume läbi nüüd siit vahelt. Aga ma pean süüa tegema kiirelt, sõbrast ma surem muidu ära. Nii siis, sellest ma rääksin ühesõnaga, et see mäng on retarded. Fishing rod, 2 roopi, või 8 roopi, meil on 8 roopi vaja. Nii, rope, grab, ja vaid. Nüüd fishing rod, see on... Tääl fishing rod, kõpsti. Nii, nüüd mul on fishing rod. Roopi on vaja teha. Nii, ma nüüd püüan siis kala. Teeke väiksemaks oma farm, kurat, ei tee. Me teeme Estonka. Me teeme suure Estonka laeva. See suur, et robot auto. Väga hea, seda saad ka kukkida ilmselt selle kukkeri peal. Eile mulle nii vähemalt öeldi. Nagu eile mulle öeldi, et seal saab kukkida seda. Unustasin pusti talki vajutada, kui ma suga rääksin. Nii et ma rääksin tühja ja kujuta ette, et sa kuulsid, mis ma rääksin. Lõuse nurk ära! Seal saarepoolne nurk lõuse ära, siis me maume siit vahelt läbi. Selle taga jah, see üksik nurk. Millega? No, lõhu ära lihtsalt, peksa millegiga. Võta kivi kirves ja peksa. Ei ole kivi kirvest. Jah, küll sa oled retarded. Nii. Ma hoiatas. Mul on toit otsas, nii et ma pean oma kala kukkima hakkama siin kiirelt. Tee oma kala ära kähku. Kava ta kukkib? Mingi nädal vist, või viimati. Umbes. No, võibolla, jah, ma ei tea. Kartul võibolla küpseb mingi kõredi kitu päeva. Jah. Eu. Vaatame, kas me nüüd saame siit vahelt läbi. Jaa, näed, sinu üksik debiilne nurk oli see, mis blokkeeris meie väljapääsusid. Sina tegid selle. Turma saarelt, ei teinud. Tegidki ka. Hakka plastmassi nüüd koguma, enne kui ma närvi lähen. I would. If there was any. If there hose any. Nii. Korda 24. Mul on toit nüüd täitsa putsis. Aga jah, mulle meeldibki, kui mul on putsis. Nii. Sa valetud. Söö! Ah, thanks for the tip, käi vittu. Seda ma ju teha ei üritanudki mingi viimast nädal aega juba. Ma olen kõige sõbraliku mängles. Käi vittu! See mäng lõub sõprusi. See ongi monopoli internet. Ta sõidab tüüri kaudu Hollandi. Kõik rõõmsad on. Ja teema kodu saadam biljand on. Nii. Pikab cooked herring. Eat. Eat that motherfucker. Nii. Paneme selle kalaga siia värki ja särki ja kõredi.
Paneme siia vett. Kas see ka küdeb? Jah, asserit. Tõsi see on. Receiver. Used to locate nearby radio signals. Mul on receiver, mingi blueprints, aga I don't know, mis moodi see blueprint töötab isegi. Ma ei tea ka. Ma siis püüan maa. Can be learned in research tablet. Kuidas kala püüdmine käib? Nad ei käibki. Lihtsalt ühel hetkel tuleb sul press left mouse button. Joo, see ei ole keeruline. Ah, you suck. Oh my god. Sõid kala, jah? Jah. Yeah. See ei olegi nii fucking kasutu, kui ma arvasin! Tõra, ta ei võta ju kindlasti. Selle pärast, et ta oli liiga lähedal. Oh my god. Wasted. Oh näed, said sellele pihta, mis oli meie peal. Ah jah, mul on õnneks toit jälle otsa. Proovi ise kahe kromosoomiga hakkama saada, nii. Proovi ise kahe kromosoomiga toime tulla. Jah. Siis ka mõlisid, või? Kutsu mind Viktoriaks, sest I'm willing. Shut the fuck up. Hinga ka vahepeal. Yeah, that's me. Ma teen nalja, mille peal ainult mina naeran, ja siis suren ära ka selle pärast, ma ei see igal. Also in the room, I'm dying. Keppi kõrdi koer. Oe müüa juuriga somab süütuid huuli. Tal oli suudeldud küll kätt, kuid polnud iial jõutud suuni. Nüüd ootab Jüri laeva kail. Viljandis ei ole laevu. Pärdjad. Parved rõnud. Viljandis on parved. Viljandis on parmuud. Ma tegin nalja. Naera. Kord, kus sa oled, siis see on üks parv. Oh, sa mõnitsid mind just. Mind? Ainult siin. Mind ei mõnitata. Mind ei toh... Suur peal. Nüüd ootab juuri laeva kail. Laev lahkub seda mõi. Gather plastic. We need a fuckload of plastic. Saad ikka hakkama endaga või? Ei, sellepärast ma pean sulle selgitama ainult. Põhimõtteliselt meie meta on see, et me peame tegema mingisugune miljon erinevat fucking käru või seda korvi või kasti või mis iganes. Et me saaksime panna erinevaid materjali, et ühes plastmais, teises on kõrdi puit, kolmandas on see. Ühesõnaks saad aru küll, see ei ole maailmse puudega. Oh wait. Oh wait! Jaa küll. Pela on muidu. Üjumärk mäng on komment ka selle jaoks. Mängu nimi on Raft. Ehitame parve endale mere peal. Vaata, kui palju prügi meres on. See mäng on väga woke. See mäng on fucking woken. Mis ka mingid siidid ära lihtsalt. Ei ole lihtsalt. Mul on söök otsas. Aga siis tee ju. Pia kala ja pane kukkima ja tõlla. Jõu. Minu kartul praegu seal praadis just enne. Ennisti. Mis jutub, kui mul langer otsas on MD-d? Mis asja sul otsas on? Kui ma täiesti hanged. Aa, kui see tühjaks läheb, sul hakkab kust minema ja siis sa sured ära. Ja siis mina saan siin saveida. Aga... Näed, jälle me oleme saare lähedel ja nüüd on mingi torn. Ja nüüd hui teame, kas me isegi selle saare peale jõuame. Ja isegi kui jõuame, siis on see probleem, et... How the fuck are we gonna stay there? Stay... Nagu, et lained meid nahku ei peksaks niimoodi, et oleme saare peale ja me jääme oma parvest ilma. Ja ma ei tahaks jääda. Ma ei tahaks jääda.
puitu on nii palju, et mul on närvi. Meile räägiti igal pool kogu aeg, et plastmass on ookeani surm. Plastmass